Tybed sut ydych chi'n ymdopi â'r sefyllfa anodd yma ydyn ni yn mynd drwyddi. Gawr ni ddarllen adnod i chi o llyfr Deuteronomium pan oedd pobl Dduw ar un myned i mewn i dir newydd a diarth. Mae yn rhoi'r addewid yma iddynt. Duw yr oesoedd yw dynoddfa, ac oddi tanodd ymae'r breichiau tragwyddol. Deuteronomium, penod 33 adnod 27. Fe garwn eich gwahodd chi yn yr adeg anodd yma i ganfod eich noddfa yn Nuw yr oesoedd, a chanfod ein bod ni'n teimlo ein bod ni'n prysuro at y gwaelod, i wybod yn sicr fod ei freichiau tragwyddol oddi tano ni. Mae'r adeg yma yn adeg anodd. Yn cael atgoffa mae cyfnod y grawys ydy hi, pryd yr oedd yr arglwydd Iesu yn paratoi disgyblion at yr hyn oedd ei blaen. Roedd wedi sôn wrthyn nhw ei fod yn rhaid o gael ei drosglwyddo i ddwylo dynion pechadurus, ac y byddai'n cael ei groeshoelio ar trydydd dydd atgyfodi. Ond oedd ei ddisgyblion wedi bod y ffordd hyn o blaen, a hwythau wedi drysu ac methu'n glir a chymryd i mewn yr hyn yr oeddwn i ddweud, ac yn ymbalfalu am ystyr, ymbalfalu am geisio canfod ffordd drwy'r adeg anodd a'r teimladau oedd yn cronni yn ei bron. Mae'r hyn dyn ni ddarllen am Iesu ydy fod yn gwybod fod yr amser yr oedd i'w gymryd i'r nefoedd yn dirwyn i ben, felly troes ei wyneb i Jerusalem. Fedra ni ddim troi ffwrdd oddi wrth yr hyn sydd o'n cwmpas, ac ydyn ni yn diolch yn arw am y rhai sydd yn rhoi hunain mewn safle o peryg mewn gwirionedd i ceisio'n diogelu ni. Fe weddion ni dros y rhai sydd yn gweithio mor ddyfal ac mor anhunanol ar ein rhan, yn y gwasanaeth iechyd a hefyd wrth gwrs yn yr holl ffyrdd eraill sydd yno i'w cefnogi, rhai sydd hefyd yn diogelu fod bywyd yn medru mynd yn ei flaen gorau fedrwn ni yn y cyfnod anodd hwn. Troes ei wyneb i Jerusalem. Roedd yn gwybod fod y groes o'i flaen. Roedd yn gwybod hefyd bod yr atgyfodiad. Ryw deimlad felly sydd yn siŵr gennym ni fod yna croes o'n blaen, a bod yna ofn yn ymgasglu o'i gwmpas o, a twllwch ar cymylau. Ond, wedodd Iesu gair anhygoel hwnnw, gorffennwyd, rhoi fyny ysbryd a marw. Ond nid yna wrth gwrs oedd diwedd y stori. Ar y trydydd dydd, aeth y gwragedd gyda gwawr y bore, i geisio ei gorff, ond oedd y bedd yn wag. A dwi am gynnig yr gobaith hwnnw, gobaith y ffydd Gristnogol i chwi, fod y bedd yn wag, mai nid yma'r diwedd, a bod yna ddiwrnod newydd y trydydd dydd, a grym ar atgyfodiad dal ar waith yn ein plith. Ydy mae'n lwybr anodd i'r groes, ond mae'r Iesu wedi mynd o'n blaen. Dewch ni ddilyn y bugail da, yr un sydd yn ei galw ni wrth ein henw ac yn ein tywys. Dewch ni weddio. Ac roedd wyddon ni ddim beth sydd o'n blaen, ond da ni yn ymddiried yno ti, cam geisio canfod y breichiau tragwyddol rheini oddi tano ni. Y breichiau tragwyddol hefyd a roddwyd ar led, a hwyliwyd ar groesbren droson ni. Gofiwn ni hefyd y bedd gwag, a bod yr arglwydd Iesu yn awr ar ddehilaw'r tad yn eiriol drosto ni. Felly da ni'n dewis rhoi'n gofidiau i lawr wrth dy draed. Ni'n beichiau i lawr, a'r holl gwestiynau arglwydd na fedron ni ddim eu hateb. Gyda ni hefyd yn dwyn atat y rhai sydd ar ein calonnau, ac yn gweddio dy fendith arnynt. Cliw ein gweddi, tywys ni drwy y storm. Dyro ffydd i ni edrych at Iesu, mwyn enw. Amen. Bendith arnoch chi gyfeillion.